Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Jamaah salat maghrib yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ri lalenna iya wettu cinampae, pallawangenna mangaribi issae, ipakkegunai untuk taklim. Mudah-mudahan iya wettu cinampae, kedua tellu paddisseng weddingngi lolongeng, yang bisa weddingngi pake. Utamanya kan iya ko to mabbicara amalia, nasaba bulan ini adalah bulan Zulqa'dah, untuk iyattamai bulan Zulhijjah. Iyami masaworo lai rampe sitongenna adalah masalah kurban, masalah karoba. Naiyakia sitongenna ko to mabbicara karoba, iya masalaewe tau-tau sitongenna ijama. Jadi iyaro karobae amalan yaregga siddi pakkasiwiang nassuro Puang Allah Ta'ala. Jadi, iya karobaewe pakkasiwiang tau-tau ijama. Cuma memang sitongenna ko pahala, degaga tau panrita mulle tetapkangngi secara mutlak makkeda iyaro parahalana karobae sekoe. Naiyakia engka haddese rampei, walaupun matu na, de nasamaturu maneng tau panrita makkeda haddese essa, engka haddese rampei makkeda iyaro pahalana karobae itu sejumlah bulu binatang yang kita kurbankan. Iya ku yale akkalebarakeng iyaro berarti iya masalah de ka, degaga tau mulle bilang iya tu bulu-bulunna olokolo nakarobangngi, tidak mungkin. Jadi bettuangenna engka tau panrita makkeda, sitongenna pahalanya kurban itu tidak bisa dihitung. Nah, iyaro. Tapi iyana haddesa e nala to dasar tauwe makkeda iya idi tau mampue. Makanja ko mega isaping igere. Ko makkarobaki, iya ko bembe, makanja ko mega bembe. Jadi nasaba iya tu karobae standar minimalna mi ipau, degaga standar maksimalna. Jadi ro ko agamata makkedami iya ko saping pitu tau wedding tama, tujuh kepala keluarga yang bisa masuk. Iya ko bembe siddimi. Tapi de nakkeda ciddi tau, makkeda tujuh nama. Jadi itu standar minimal. Iya ko tulle tanggungngi siddi saping, siddi keluarga, siddi tau, bisa. Makanya alena pangulutta Nabi Ibrahim itu makkaroba 1000 bembe, 100 unta. Sisami nagere ro, sisami wettu. Iya, ka de to paga tokko Pangkajene makkaroba 1000 bembe di. Iya, de to. De to pagaga. Iya, iyanaro ampai alena pangulutta Nabi Ibrahim yasengngi tau malabo, tau mabessa. Iya, salah satu alasannya itu. Jadi, iya tu ya ampai biasa urampe makkeda iya ko engka tau namelo melli saping, iya liwa e solina, engka tu saping makkokko makkeda ta 300 juta, nasiddi mi yelli. Makkedaka iya ko iya rogiki, mestinna iya ko sapi balika kaminang masoli 25 juta. Iya ko iyanaro na 100 juta linna saping anggolo e misalna siddi, iya ko sapi bali tellikang eppani na tuju. Weddinni tabage, makkeda okko desa akko ciddi tassoro gere, okko ciddi tagere. Kega mega bulu-bulunna eppa e sapi ne ciddi. Ka pasti mega eppa e to. Dena mungkin. Nah, iyanaro makkeda, iya ko to maddeke pahala, makkuiro. Jadi namotu beribadah sitongenna, engka to tau panrita ko menghitung-hitung. Kemudian yang kedua, perlu kusampaikan makkeda, sitongenna itu karobae engka kedudukanna nancaji wajib. Tapi dasar hukum mutlakna, dasar hukum awalnya itu adalah sunnah. Makanya makkeda sunnah udiyah, yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dilaksanakan di waktu duha. Yaitu ampai penyembelihan kurban itu di waktu duha. Ampai makkeda sunnah udiyah. Tapi iya karobaewe dasar hukum awalna sunnah mi. Tapi wedding berubah mancaji wajib. Kega? Narekko mancaji nasar i. Tinja. Nah, engka tau panrita, iyana penting usampaikan. Nasaba ini yang masaworo. Engka tau panrita makkeda, iya ko engka tau makkeda, siselleki makkaroba, iya taungnge iya asekku tama, tau pemeng asenna lakkainna, tau pemenna siasenna benena, engka patamai iyaro nasar. Termasuk kurban, aga jero asenna, arisang, arisang kurban di uleng-uleng. Engka patamai nasar iya tu. Ada ulama yang menganggap itu nasar. Engka baca ko kitab, napatamai nasar iya tu narekko bulanan. Makkedami di mangarisa karoba. Nah, kemudian, iyaro na karobae, Abu Hanifah mitu makkeda wajib. Nasaba ka iyaro Nabitta engka haddesa'na makkeda nanigi-nigi tau mampu makkaroba, nadapi wettu akkarobanna de nakkaroba, poda banni ajana naddepperi bolana Puang Allah Ta'ala. Lam yakrabanna musallana, suroni ajana namacawe pole masigi. Pada ko engka tau makkeda, iya ko bahasa kassara'na ero, aka bahasa halusu'na ero. Iya ko bahasa kassara'na tau makkeda, nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, poda banni ajana nalao masigi. Iyanaro bahasa kassara'na ro. Iya. Jadi, parelluki matika. Cuma makkeda Ustaz, kega naje yaseng tau mampu? Saba maddupa-dupa toje. Makkie. Iyaro yasengnge mampu, tannia ukurang pakkita mata bawang nawedding yaseng mampu tauwe. Engka tau pattellu tingka bola batunna, engka otona, tapi degaga duina. Engka. Jaji aja takkeda tau pagaiyaro mabbola batu engka otona de nakkaroba, de, degaga di nasitujuangngi, degaga di nakatenni. Iye. Nasaba dena napada biasa te mappiara sapi maneng. Yo boto-moto tariolo passapi maneng, sapina nagere. Yo po makkokko ka de. Iye engka to tau ko itai bolana biasa-biasa. De to gagana tapi mega dina ko bangnge. Eko ni. Ah, iye. Jadi sebenarnya engka nanala tau panrita kaidah sederhana. Iyana riakkatenni makkeda iya nengka modi mugenna muakkarobang. Na de to namakkinrekko untuk melli anre makanan pokok untuk keluarga dan dirimu, maka itu dimaksudkan orang yang mampu. Iya. Jadi engka di genna tapake makkaroba, na iyaro di eko takkarobangi de to natinreng nganre untuk tapanreangengi anakta siba keluargata. Jadi iyatu PNS, marejji-rejji tu sitongenna, Pak. Na deje nasogi iyatu PNS, tasakamai tau sogi. De, ya, de iyatu PNS, Pak. Na manessa je tu gajinna. Na kongka anakna tellu massikola. Apalagi ko pura toni mala karedi okko bangnge. Meloi waja uleng-uleng. De tu tasakamai makkeda PNS-nya tu ampa ya. Biasa upa-upa makkeda, iya tu sakka pittara, iya tu sakka e. Wedding iya tu PNS malolong sakka. Narekko keadaannya miskin, walaupun dia PNS. Aja na tu mabela. Ada petugas, Pak, podanga. Mabbicara langsung sibawa iya. Makkeda iyaro tabung 3 kilogram ya, Pak Ustaz. Di PNS itu tidak boleh. De nawedding nalli sitongenna iya tu. Nako melo rekeng, tapi iya tu penjual batagor e wedding. Wedding nelli tu tabu 3 kilogram e. Na iyaro penjual batagor e, narekko nabalu iya anunna na 300 sebbu. Tarala siesso, berarti kali 30, 9 juta. Namo nama gere, na siami gajinna. 2 juta lebih, ko PNS. Gitu gere. Nama-nama gere. Ini yang orang kadang tidak pahami, Pak Bu. Sehingga toli nanggai makkeda, PNS itu mako-mako, onro tona PNS itu lima peddi ulu. Pak toli yasengi tau sogi. Dena namelo te bantu nasa PNS mo. Engka pa maladda bali bolana toli lao to peminrang okkoro. Itu gere. Nama-nama gere. Jadi keadaan ekonomi ini harus memang ditahu, Pak. Iyo, Bu, di Pak bisnis ya kan magampang. Iyaro dalle teka mappole-pole ammo. Iya PNS de ga yaseng. Ya, manessa gajinna. Makkiro. Kecuali yang memang tinggi kan. Ya, kong ke PNS saja mau tersinggung. Iya. Ini yang harus saya sampaikan. Jadi aja takkeda masa PNS de nakkaroba. Iya, ko de metto gaga. Aja. Iya, aja. Ko de metto, Pak, mega to tu tau teppetiti nasa idi mi paggalung-galungnge na make kana poleangnge tu paggalungnge aja na. Aja na. Ko malongi galunna. Iya gere. Jadi aja takkeda masa akko de, tidak boleh. Jadi iyaro yasengnge mampu engka di wedding genne tapake makkaroba, na iyaro anrena keluargata makanan pokokna, bahkan pakkamaja sikolana anakta de to tinrangengngi kongka, na iyana tiasa tau mampu. Tapi iyako de, namo mattingka bolana, na de ni anre bola. Na makkiro. Ini yang harus saya sampaikan. Iya, nasaba mega tau kasi masyarakat itu de napahang. Iya. Kemudian, Abu Hanifah natu makkada, waji iya tu karoba. Nasaba iya naro na dasar makkada wena iya tu le mabbere jama ko masigi na waji ji tu e. Na iya ko yatteni te maddeppiri masigi ko de ko mampui makkaroba na de nakkaroba berarti anu waji ya karoba he. Apalagi inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ayat tu rampi ye. Iyana menurut alena pangulutta Abu Hanifah. Iyanna mua ulama leangnge de sapaka Imam Syafi'i, Imam Malik, Ahmad bin Hanbal. Ina makkeda manengi ha sunnah. Iyamiro nabitta ko makkarobai, dua bembe nagere. Jadi ko makkedaki sapi ke nagere nabitta ko makkarobai tania bembe mi. Bembe nagere tapi tak dua. Ciddi nagere untuk alena sibawa makkedai, kambing ini saya kurbankan untuk diriku, haza min Muhammad wa ali Muhammad. Toh, jadi ini saya kurbankan untuk diriku, istri, dan juga anak. Siaga ni tau tama ko makkiro? Siaga bainena Nabitta? Tambah anakna siaga? Jadi iyanatu nakkeda iya ko to makkaroba, weddingngi paccio keluargae. Carana deni teppu asenna. Makkedami, iya karobaku e uniakangngi appalanna untuk aleku, istri dan anak-anakku. Jadi iyaro idi tamai asatta lolongengngi sunnah kifayah, sunnah ainiyah asenna. Iyaro beneta sibawa anakta ipaccio e namanya sunnah kifayah. Jadi idi nalolongeng sunnah ainiyah. Jadi namotu sunnah e dua to, engka yaseng sunnah ainiyah, sunnah kifayah. Wajib e makoto, engka fardu kifayah, ada fardu ain. Nah, jadi makkiro, jadi tapaccioni beneta. Tapi iya ko mampuki genna dua aseng, tapatamai dua aseng. Iyami ko ciddi lakkaita na tapatama. Apa engka pendapat, tapi pendapat lao tungke. Makkeda iya ko makkarobai makkunrai na alena tama, tania asenna lakkainna tapatama, karobane tu untuk alenami. Iya ko lakkainna, weddinna paccio benena sibawa anakna. Iya. Iya, ko makkedaki na iyami massapadi, Ustaz, namo idi massapadi tette toki baine de tabaruba mancaji lakkai. Iya. Kita paham ya. Jadi, apa mega to tu maega alasanna. Jadi itu anunya kuncinya. Jadi usahakan. Kecuali nasar, tinja, nattengi pangulutta Imam Syafi'i, iya tu tau makkarobai mengambil bagian. Termasuk Ahmad bin Hambal wita. De napalambai. Jadi, iyana tengka tau makkaroba natinja, tabbagiang maneng, tassidekka manenni daginna untuk bagiatta iyaro. Iyanna mo ko iyaro pitue tau makkaroba engka malengngi daging okoro, apa tabbagiang maneng idi dagitta, de namarigaga nasaba kita mendapatkan sedekah daging. Tapi de napole okkoro bagiatta. Pa itu ko to makkaroba, Pak, ibagi pitu jolo sapingnge. Nappa iyaro siddi bagiang ibagi tellu si. Iyako nasar de, bagi pitu bammi, iyaro nasar, iyaro nasi de, iyaro tau ko manasar, nasedekah maneng. Makkiro. Tapi tausahakan inang katala cedde ko tania nasar. Untuk berkahnya kata Rasulullah. Jadi, tale cedde, iyako makkeda ade tau poji dagingnge, namo sitengnga kilo mitala anakta tona taleng. Supaya nalai barakka'na karobana. Ya, makkiro. Jadi, itu untuk kurbannya. Iya. Apa mega mo jamaahna masjid aga je seni Uju Macinna ya. Nurul Ittihad Uju Macinna. Okko gi masigi e makkaroba. Okko pakaranganna masigi e. Di luar, Pak, di? Oh, iya. Oh, pallempureng ya. Engka tu pendapat makkeda iya nengka tanah wakaf masjid ditempati berkurban itu tidak sah. Cicapi upakkoli, engka tu pendapat, polokko pangulutta Imam Syafi'i, makkeda iya nengka tanah wakaf masjid, naionroi makkaroba, de nassa karobana. Iyampai wakkutanang. Iya. Jadi, makkeda iya ko iyaro tanae, nawakkafakami te khusus untuk masjid, monroi makkaroba, maka kurbannya tidak sah. Itu bahaya itu, Bapak. Tuh, itu. Nappa nakapa tangkalinga? Iya tona tu susah, nako tuli to mala paccarama. Olo de na masussa, masussa si tau. Iye. Alasanna magai? Iya tona tu nengka makkada namotu ko pakaranganna masigi, de tona wedding mabbalu-balu tauwe. Karena tanah itu adalah tanah wakaf yang memang peruntukannya untuk masjid. Iya, pendapat mana Syafi'i itu? Termasuk bongkaranna, jendelana, aganna ko mai engka AC-na de nanipake, kipas anginna, ambala'na, de mana nawakka, Pak, untuk masjid, tidak boleh diambil. Iya ko de muanu, lemma bawang ko tu. Aja mupake. Karena kenapa? Karena orang yang sudah mewakafkan itu ketika engkau mengalihkan tanpa minta persetujuan kepada orang yang mewakafkan itu muwakifnya, maka kau akan bertanggung jawab. Ah, iyanatu, tapi iyanatu gunana pikkie, Pak. Tapi engka tau panrita makkeda, "De je nakkoro katana." Iya ko purani nawakkafa, kata kanu nabbereng. Kan gitu. Anu purana mabbereng, dimanfaatkan untuk masjid. Iya ko de nanipake masigi, daripada masola bawang. Palette lokko masigi laingnge. Dipindahkan ke yang menggunakan. Menurut pendapat sebagian ulama. Makanya, iya ko makkiro kan manfaatna mi daripada masola bawang. Iya tona tu dasar, makkeda namo iya tu bulu-bulunna, aga nasenna, balulanna, balula sapingnge. Ipake makkaroba, de nawedding dibalu iya tu, diharamkan itu. Lai balu maneng idi to? Nakenna maneng ni laleng. Makie. Iya tu ampai, Pak, karoba sibawa akika, iya tu balulanna, termasuk akika, itu akika, iya tu balulanna sapingnge, iya tu ipake bukkurangi bukunna. Kalau akika. Jadi iya tu bembe ipake mahakeka, akeka bicara, tania jo karoba. Iya tu bembe ipake mahakeka, daginna miala. Iyaro bukunna aja nipolo, laipaccureng bawammi okoro tujunna padduppanna maneng. Pertemuan tulang, ipaccurengngi. Nappa yala daginna, bukunna itaroi, naibukku, yabbukkurenni iyaro balulanna, nappa ilemme, itu yang sunnah. Megani mapeddi ulu. Engka penjelasan uruntu makkeda narekko engka anana ihakekai, na de to gaga polo bukunna iyatu anana, bukunna iyatu olokolo ipake mahakeka, de gaga polo bukunna tu anakmu matu nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Kemudian magi iyaro balulangnge, balulanna ipake ya hakekangnge ro olokolo ipake mahakeka ni bukkureng supaya anakmu itu tidak kena penyakit kulit. De nakennai lasa oli. Tapi makkeda pekkoni di Ustaz, naikonro apo ha? Iye, de namarigaga. Demi onna talai hikmana iya he. Jadi kan engka yaseng ilmu ada hasil manfaat dari perintah. Iya ko hasil manfaat dari perintah, makkeda tauwe hikmah. Makanya ko makkeda ilmu hikmah, berarti paddissengeng iya engkae mubba polokko parentana agamae. Pada bawie, laiharamkangngi. Itu hukum haram daging babi. Tapi ketika ditemukan, maka ternyata daging babi itu mengandung cacing pita, itulah yang disebut dengan hikmah. Makkeda, oh, magi niattea bawie nasaba ternyata engka bahayana. Makkiro. Jadi tapaham ya? Jadi yang hasil manfaat dari larangan dan perintah itulah yang disebut dengan ilmu hikmah. Makanya ilmu hikmah itu susah. Nasaba anu de napita melo lai bicara. Paham ya? Anu tidak kasat. Nasaba ise'nami parenta. Pada dottoro e to, mana tulle nasuro massika gigi supaya aja nakenna ko peddisi. Saya kan begitu. Jadi itu manfaat. Berepa upo itu, kenapa wanita dilarang kalau makan itu membuka bibirnya supaya suami